Iya, setrek mas bro. Iya lumayan mas bro. Iya, plung lap. Iwak le. Iya, iwak meneh le bro. Iya kenolek bro, ora gelem ngambles kelek bro. Aduh, ternyata ikan mini mas bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Gandrung Mancing. Tuh, kali ini kita mancing nyobok. Aduh, muncul. Untuk kali ini kita mancing lagi nyobok di rawa mas bro, tepatnya di spot useng-useng gember atau dekat kampung rawa. Spotnya seperti biasa di Tambak Rejo mas bro. Seperti apa keseruannya untuk mancing hari ini? Silahkan ikuti terus video ini sampai akhir. Jangan lupa like, subscribe, dan juga komen agar kita tetap semangat dalam membuat video-video mancing berikutnya. Itu bro spotnya, dan anginnya juga lumayan kenceng ini bro. Iya, waduh, sampai iya setrek mas bro. Iya lumayan mas bro. Iwak le. Wader hijau atau melem mas bro, seperti ini. Ya, plung lap. Mencelat mas bro. Ngantek wetenge gede. Gluduk. Iwak le. Lama sing gede kene cilik-cilik. Iwak le glolek. Mangane ora diambleske kok.
Iya, iwak meneh Lek, lho, mangane iki dilarak-larak Lek. Ora ambles Lek, lho Lek, iwak Lek. Iwak meneh Lek, lho, mangane ora ambles Lek, iwake cilik-cilik Lek, soalnya Lek pokoke mantap pokoke. Loh. Iwak Lek. Ora ambles mangane. Gomaku. Seperti inilah Mas Bro, mancing di Rawa Pening itu. Kadang kambangan sampai sendelep masuk ke dalam, tapi kadang cuma di bawah digeser-geser saja Mas Bro. Iya, iwak Lek. Hihi. Ana isine jebule. Oh, jebule ana isine, Bro, padahal kambangane anteng. Angkat ya. Pelampungnya enggak gerak tapi ada isinya. Yah, kena Lek, strike Lek. Ora ana sing gedhe wae kene. Semene-mene lho Lek. Oh. Iya, strike Lek. Lumayan dulu. Semutul meneh. Tanganan ping 4 ucul terus sih. 4 kali lepas dari genggaman. Strike iki Lek. Yang satu strike Mas Bro. Terlalu kecil, tak lepas saja. Asem. Lek, ana isine Lek. Piye to ki? Jan rawangun. Mangane lucu. Diambleke dunggahke meneh.
ditarik ono isine jebule. Iya, trek lek. Wih. Siripnya abang. Rano sing gede, semene-mene, cilik-cilik. Iya, setrek bro. Iya, rano sing gede, wae cilik-cilik bro. Iya, setrek bro. Ih. Ini. Tak rilis nah bro. Rong nyari. Rong nyari bayi. Enggak. Tuh, borong. Mosok petik. Nggo napi kok enak petik. Setrek bro. Iya iki lumayan iki ngantek mumbul liwake. Samene bro. Aduh, pegel. Wis, entek baterai. Saatnya pamitan. Oke lek bro, sepertinya untuk acara mancing hari ini saya cukupkan saja karena ini hujan kelihatannya ini bro. Waktunya juga sudah sore. Dari saya akhiri cukupkan saja, kurang lebihnya mohon maaf dan saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi.